आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है। हाँ, है। दबा दिया, आगे बोलो। Hai no hai lam sugon norok no anti ni katal blogo gai tei norok joto no sarik sanjor kaham tabu baji tung sare pasta gai yang nai di anin bisna hadi busile ta patra dang gang tabu kisa berai nai baksa saimang kana ang bro thang nai thamnya nugun saimang kana norok ang tini mera belai nai mela o thang nai da dedi ungchang ka naising tong tan dolok no kamrok pa thangai ni eklogi thangai nai naising tong mani hingkai ani outfit nai di iko bahai nang jaka comment kai sadi ani outfit hingke guys ang truk nang bangai bidu tu bana bangai chai to goi tongo time maya happen continue tabo khlaine hinai tongo nge te narong ni saput nango te narong ni hamjang ma nango anam mai kana ana logi roi tong di nge narong ni hamjang ma baiti khairong ma baisi angko so kana am te da bana mone palis ban yak belai ni somsu kana ni gari somsa jak su kata ang nge kisa borok kufurok ni mesing ngote hai nail polish so bai he ngasu somsa su hingga mono tini mela berai mani norok nai tong di truk ang nong nok phunung nai hingga norok ana ting lagi roi nai tong di te am channel lo je katal nai ni rok kai tak di subscribe like comment share khai di hingga tam sanai te hingga bang nasing tong dai ko nga tam bis norok kisa jadi khai ku jai he karang na na ri yang ma chitra mi tam jak aina tai ne back tek bera jak ni mo jai he karang na maya yang khana khai kisa am tin nong ani room ni halat kharab ngoi thango wai se bai no hingga guys norok bai mela thang ma lai nai okay nai tong ni truk anti ni video amsung hey guys oi ko thangai tong lama wa te kok saiman li ya mane kes ngo tang ka lama ro go nok waro phayo am te da nang gari ro kai am bangai yang tu she hingke guys finally iko saukai jang no song tabo hingke bising ka hablai tongo naidi borok asuk bangya kisa misa no borok amsuk bangya khu borok tangai hingke jong dakni no phaika bla borok bangan ne dakti phaile mani borok ekdom kesing no ungjak hingke nai tongi norok ani blog no choya sak no hingke skip ta khlai di norok video no skip khlai ga nor kuno moja mangala amte deba na naidi busuk dugan bang kai naidi mo dugan no phunung nai ngasong tabo sigang guri sigana ko maniro paya ko sigang guri sigana ko dugan busuk bang te biang tam tong am nai sigana ne su tabo kai guri lai tong layo him lai tong ta ko yang nai di boro paksa tonggo ngasong tabo kai yang naro thangai ne te ka samo bridge parungoi thangnai o jaga bo gates namjak ayang ko hingke anonde mela ongo ta aro hingke ko tasmi yang phaisin ka mani rok phalu jano korok mani jano bebak mani phalu ta yang gamsa mani rok phalya yang ge nakadula rok kajanai bebak no ta na anonde melani mani rok haitu jakta taka thangai tongo ngasong osa kisa photo sukhare kanai ju thangai tongo ta bo hingke belai ni muni kothok dolo bo hingke busuk tang thotok busuk chathotok amthi da bana norok boda amthi hai ong dolo bai berai kha kai norok boda enjoy khlai please comment ke sadi te sabo mo khwaini mela sing sarau nai phi beka comment ke sadi je khwaini bor nai jak ngai to saimon tongmai khina an video nu boino baksa khe to inga amon please comment ke sadi norok boda nai khamo mela no te amon sung ke nai ta khai thangai tong so ta bo jaka thangoi tong nai tong din truk ke nugui man nai hige ko nai di yang ge tam advertisement khlai sak sosaro botong go nai di hi sosaro no hoisebi tong ka phantok rok begun rok ta inga tomato rok tongo gajor rok tongo inga ingko rok ingko molai rok tongo bebang tongo yang hai ko kopi nai di buso hoisebi tong ka 3-4 din ngoi thaka mela ke ba hoisina bili na bada kopi rok full kopi rok ta iko nai di hoisebi munui tongmai kha kumun sai blai rok kormo sai tongmai khata inga sing tabo hingke te ha jaga thanglai nai di mo hingke ig nai di mo hingke kaisa water supply rok ni amte hai kaisa haino nungmani ta iko ke bebang no kaham no phunuko eno saya da bang koro hingke jeng habjakti ingoi thaka nai di borong sapan kurui
laji shuka jala rok simi se asuk lai jak borok simi asuk jak sung ba habjak ti ngui thangka inga dake dakti ongko lai sing phai pai kheu ajagani iko ge nai tong di norok bo khaklai ang khaklai norok bo momela no phai baksa baknai khna hinai aman suko inga sung oro bo hapkai ko nai di rong tam tam tong nai di ro nugui manai belai no relax suka ang himani ani camera ro nugui no an bidro nugui no bokrak pan mi himano amo na ka replace ano ngai jong iko ge am turo ung tong lai da jaga bisingo habai tang go jaga bisi borok kri bela borok bangya hangkamon bangoi chini icha te chini musung te sung khlai re mano video claim photo bojamo nam te da na inga sung iko taka bayre ongkhor phaika sung tabo khaingo guri lai thanglai sinai ne phaile mani ta inga iko a jaga bo nari a busna he jada singiri mars nari iko busuk kora kora kai toni ja sana musung thango wai sa baino sani so krum krum kora kora sama hai ke jung songoi sana musung wai suk ang ba thik sai ne musung inga iko yang ge nari borok kesing no bailai no kana bangai phaile jata chirai rok ani bus nai tok tok khai guri boi tangkha lighting bai tighting bai sai si sabai ya shohi shobai lia amo sai si sabai lia ta nge busuk si interest nang no tini berai mo nai din borok asuk bangya ekdom aram ekdom aram ekdom aram ini last bla nge borok am sobaya khongga dakti phaile mani ta sangkhe nai di ko zero bo kalai tongo nge chungbo tabu khetruk tro nai tongo heba sungkhai kaya ba kana musung ya ngo abai shawo kajak amani bangoi bar bar kana musung lia ta ngo experience hai manjak ta kawe bo ma hai feel khai yam bangai ta ngam mangai sang kana musung lia ngai haino guri simi thangan phailai jamani ta inge mokha ik lottery ticket achaka sang thunglia ma haino se rang thango magna chini rang kuri amsuk semara ko thungoi nai khe heba rang ngo manja thungoi nai kha rang libo so rang simi simi magna mai thunglia tak lai khe hinga igo gas nai bus nai to khai guri boi tong khan ro bo nugui mang khana busuk nai thok amona gi busuk kiti guri boi tong kha ne kisa sung osaka wata bo photo ro busang lai ne bus lai tong mani ta ego bang yang na hadi na ang sawi tong photo busang lai hinai ebro na halai jak Hingga sele tangka tabu khai gur berema hingga tabu khai sung tini beren tam phailai nai sung tabu khai salang musung tong hata kisa kisa musya mucha ngai hui te kana photo bujak lai sini pus rong no khona tam mun ji to sung pus rong ya sung te kana photo bujak go ta kisa mitsa yang ongkhor ka hangkai sung buri rok nga ga amdi na kisa kana photo bujak ngani amdi da bana sa mo hai please comment ke sadi hingga guys sung ikonai ni rok nugi ma haram bus na chagri tong borok kajang noi ikonai di mo kapur angke ekja sirika Adi am sekali nak kau amo hingga mas sekali masih cai ko nai di bokro zat mi himnai mole ang zat kai mangala mole hingga borok bokane kriyo sa kanai ka di borok sikri kanai sa kawa hingga amo na bangai no rong no ang sawo maksa pasak ki jang rong hai taka di mo hai rong no bele no kosto ang kapurung ko sin kolom di ka ngom stui thangka ba sim bokro mi him taka okhai rok sawoi thangka amo na bangai ang kana ni musung ria ta break dance man te bo mar amo te bo mar bokro mi him su ko belai kino Dei nai bus nai thot sto zakano ungu mo mela ang mela ta no zakab tu zak tak lai ke o shimna sit mela bai ang mela zak o zakabo ge chung bo bre mang phale man sung ta bong ge ba thanglai tong no nai tong di sung ta bong ke sa ni mang plan khale za tam sala ni ni ma khuishu ka am te de na ge sana mu so to hala sai sang ni jora ni sana mu sung ta inke yang khai ko bu kita lai tong o 10 taka ni ke 5 ta mano ingam nang kha ge i na de barli rok ang beg bong mana awan sa ge jang ro dasmi ro i da jang ro rok bati serok yam te haita plastic ni mang man nai ta jaga ka baring ro tong ang ka ba baring kai sama nam sumani si mai sok na bangui ka bara ro ta ya mani bangui ketrai to kai sa maya brok guys so ikuna yang khum dukan no phaijak painani bangoi na dia among ka strawberry ko duita paitlang di 150 hini sau but ang painang chungli ya tang ngi kang to ren chit riano si tong am te bangai mukha rok phayu belai no an bara wo kang scare bo khai manglak ngabro bakharu chai hibene amon bangai kirung na bising ton ki to os ungulak am te bana no bising ton kang ka bo belai satung no manja gani bangoi haino saklam simi ung tong ngai bro ka hamda ong no ba ya mani bangai ang kai lia ta mo
Hingke jong tabo hingke jaga ni kutulkha jong yang naro bas huyaknai phailaikia bridge tui hingke jong tabo hingke chalai sinai hinui tonglaio kisa misa sawi akhonai manui kisa pai nogo thangnai sina sohorki tongya belai ni haksal bla kisa yang kuna ungtongo amoni bangoi ta amso to chaya 10 taka nango tom bara to hingke haipano ta hor sar amti tam haya da bana hor sa kisa hakdal hingke to kana ung haito kono ungya kisa am to kuna haing tong bla amoni bangoi ta hingke yang hai ko program cholna nai tongo borok bo naina bangoi busa laija ston borok iko nai di hingke sung nai tongmani kisa chaka kamo les lenai hinui sung ajakni putulusi thang pai sinai ta bogi ko sung tas nai liya jaga o tas tong liya tang hingke am lero am tau borok korok sakai tam sakai si am pusi dance ung si nai hingke guys tamani bangoi no narok bo amte hai program naina hingke angke selejago ta nai baidi ang nang sawo amaro belai no mukhomonti tam rok borok to kotrok kok sauta emte da bai amro khana selejago ang amo hingke sung guys finally sung chani banga asok laijak tabo hingke naising tongo sung tam sanai nong phunuk nai sung tini tamsa ganarok nai tongdi hingke narok bo suna anologi rioi sapodi rioi tongdi tinorok ni hamjokmani rioi tongdi hingke iko temasa hingke chinte masa baikor motina phun khai tongo bo sapai langli sung bai kisa malai ri ne ka sawi tongo ta sung sama dogan no yang phaidi hingke sama dogan bo amsake bango ta guys amsake bango ta sai sabai liyo am nai to nas nai to baikla amsake bango hingke am bangoi nai to mang bebak jaga naika senuri so naika belai dam burger belai dam chanam sung ya belai as dam 80 rupees rok sano 60 rupees rok sano getang sawi tam laba nam surang magana saya kamun bangai sung kisah dam komen salanya ini asulai jatai ko jago ngai bongno ang photo boi tongwi kan logi no video rok lai tongo bok lai jago sai tai borok si bongai hai bono bat botini hinga kakha ni camera wo video wo bong ke sabsmai ta kari de bini ni pidu ro kani blog ro la si jago ta bo amon bangoi na pat ni kari ka tang bono inke yang ngong ke sin cha jang mani ro sna moi tongo sin ha meeting ke phone mai busy ekdom ngari inge finally guys sin sa mani sapai ke iko na sin ta mani sapai ka sa mani sapai ka tam sama mani sapai ka mo chicken pakora sapai za ngadi thoye bo thok ngoi tongra kha tabo hingke chanai narok bo nugi khokchori di narok bo nugi chana musung di hepan rok ma saya narok bo mera ba gen kai narok bo cha di hingke tabo hingke chung chanai iko nai di chanani sigang kisa muni sigra kata tangoi hingke tabo kisa prayer khainai amani bangoi borok ana sawo nu prayer khaiga mung masaya sari suni sigang sanai hi salai munoi tong tanga kisa na suri siwo ikna nakar situ ano ang short kisa prayer khaiso chasnai tabo kamu su thawoi tong khana na uf serem kata chasinai ta hingke hamingke tas tangkhai ikonai di wow just swade se oma thongmani isi thas thogya ble oh my god thas thogya mo tam khainai thogya he masa wa hepan brong na tang saya ko brok to sawai tongo an simi ta te he man to kaina man juk tongo bat ang te sa sanani nai chawai nai thogya hai nyang brong sai tongo tam munam hai sai tongo ike login brok bo sai tongo aw kisa bahai hai nyong go mo kasam sing nai salai tongo tangoi kasam ya tongai bana guys ang nong sai khnai wan do hai ban tek bang sa nai musai nai na kho bahai thogya out te sa te step si bahai ngumo chawai lap kori kha e ang wan sunai ga mo chawai lap kori ga mo sa khang ka sin box dera nai chung lus mu son sing nei ke ba khadai ri phan ngan chan song ti fast food sama ni thogo samai khai ja rong ga belai amon bohong nos tong go yam te si e amon bangoi tanga ti nos tong hang kai mamuni sigla ka tangoi ke cha ka mane ha phai ga ne se ang to ho to khai bidur khlai tong man si thog ya sapai su as to munam ti sapai su bising ngam ta thog ya tangam te hai man hingke ang nang tak sai khna brok to ka wang ma din mela soloi tong do 3-4 din ngoi thak ang brok to kasam sna moi to ni wo nga sa je sa to sabang su bas ba da bang bana sa ta su ka skriam te hai rong no yam te da bana ka borok e kasam no ri phai ka chono baza khai te sa ri phai ja cha fry khai na ri phai ja e amani bangoi thokli ya bising go hanga saka ge ge sem ngoi tong kha
Hingkai norok bo te hai phato tasa de hingga sung egro si order khaija si tango hingga sung magna khailia bong dogano phaimani sung ama kifir rika kifir ma pore ka sung egro salai sine hine egro salai tongo tabung egro bo am te hapsu test kre kina awan ke ragoi tongo e aman bisingo simin ke thongai ang buji nai mani kana ke ragoi tongo tang ga brok ta hain ton doli mani bi ati bangai snam ro khona hangka logi brok snam ro hote stock ti ro yu kan ro horuta ang awan to already snam to ni wi aman ma hingga guys norok bai ang sawoi te sa malai nai tam mani pai malai nai norok bai te sa okay guys tay malai stay hey guys ang no sok pai ja nai diang tam mani pai tu kha asuka borok bang melo am suka borok bang ma sailap kuri kha borok bang mani ang tam mani pai tu kha nong no phunong mai kisa borok bang mangai melo kha bidu se khlai mani ya kisa khlai kya khlai mali ta tam pai kha nong phunong no iko Saro kaisa pai kya mo 80 taka nor dam dang jaha kisa comment ki sadi Saro ani mo khorob jang kri bla mon bangoi ta ojon dang mo semandi hangai te kunia pai to ha kunia pai to ha kamo kha egg roll si kumui si ro hor kumui pai ya kanai chung chai si pai kya hai pan te ha ro ka ta pai oi hangai mai to chali ya mo hangai Matias Bengan Mani Bangai Pajak Punuga nong no Kurang pungan do tongali Chap sabo mena nai peka sawai dikisa Kan kunia Namai thoka Ang ti hai si payo bati hai Kiting ya da Ai sudah kang Kunia Ko 300 taka je dam suku mo sohota 300 taka ini mati ada sepuluh kan asal payu te pai dia sab thang por ka chung tham ka boro has bang yata anga ta khai neko ka ga nu ya phang man mani bangoi yang sekarang sama mang ita nggak guys ya klip mau dia lo naik tokat siap mau kamera mau sih yang tokat yang tokat kamu sung nanti ini manoi mana teman yang tekun pai ya guys tei norok bahay nang jakan video no please comment guys hadiah je kata nanya rong guys lagi tadi subscribe khair bai di tei ani video no like comment share bo khair ta Hingga ini bangun umsuna ungsinai, tenor tuna hambai pulen si pai thajur ani video nai tumani bangoi. Hingga next vlog onor bati sahai no malai finai ta bunga te mai chalia. Te mai chalia egro jawi thusinai. Mami songa chele ro. Hingga next vlog onor bai malai sinai. Hian mani ro. Hingga tini manga suno hor ka hamjat no te sahai no malai finai.